kuvuga ko Ambassadeur Diarra yoba yirukanwe na leta y'u Burundi sivyo, kubera abagize evaluation yiwe n'abamuhaye akazi, hama barashimye ko na leta y'u Burundi yogishikirije, nico gituma bagize evaluation conjointe bakavuga ati tugirire hamwe namwe mu gice mutubwiye, vyerekana ahubwo kwishira hamwe ry'umwe bwa Afrika rishaka gukorana neza n'igihugu c'u Burundi, riraba ibirarishinga leta y'u Burundi, ibirarishinga Barundi, no kugira ngo obarungitse ngahaye Bujumbura abandanye ari muri iyo ntumbero. Ntawe ufata rero ko leta y'u Burundi mwirukanye uko nta kiti twanditse ryo kumwirukana, nta n'igihe tumusaba ko agenda nkuko yabigize wagakaza gukisabira umubonano, akisaba umubonano mushikiranganje musanzwe muri protocole suko bigenda. Iyo hageze ko agenda amaketi tuyaronse barategura neza agasezera ikakagenda niteka, niko bisanzwe bigenda. Mugabo no yaciye yashima guca yigira, ahubwo nongira nagashavu yoba yagize, mugabo ivyo ntawo mucira urubanza kubera hajya niko umuntu afise uko ameze. Mugabo rero nta leta ntiyamwirukanye, yarashikirije gusa bararaba ivyo yakoze, hanyuma bamuhaye akazi baravuga ati turavye ivyo wakoze n'ivyo woba uri urakora mu Burundi bitajanye n'ivyo twagutumye, tugushimye ko woza twaguhaye andi mabanga. Urumva rero ivyo ntumwe bifatira ko muvuge ngo hari ababirukanwa ngo n'uwo arirukanwe kubera ivyo muvuga vyerekeye ngo ikiringo kindi umukuru w'igihugu yoba yifuza gusaba abanyagihugu. Ivyo rero nta leta y'u Burundi mu bushikiranganje ntaho tubizi.